Et yo les gars, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Brawl Stars. Et les gars, c'est le premier pack opening de la chaîne les gars. Et quand je dis premier pack opening, c'est pas pour rien les gars que je fais cette vidéo. C'est parce qu'il y a les 100 stars dans la boutique les gars. On va ouvrir ça ensemble, allez c'est parti. Alors, premier star, on commence à 2. La champion. Ensuite, super rare, c'est le troisième star. Et oh, une mythique déjà, ok, c'est bien. Ah, on a une Modeisa, ok, c'est bien. Ok, alors là maintenant, c'est le super rare. J'espère avoir un légendaire les gars dans ces 100 stars parce que sinon c'est une grosse boulette. Le légendaire les gars, s'il vous plaît. Oh légendaire les gars. Oh les gars, légendaire, c'est maintenant le skill les gars, 3, 2, 1. Allez, donnez-moi de la force. Oh, c'est qui? Oh, c'est Squeak la balle lunaire, let's go les gars. Let's go les gars, c'est un skin que je voulais. Oh, l'emote, elle est incroyable. Ouais les gars, let's go. Un skin de Squeak que je voulais acheter mais que je n'ai pas acheté, que j'ai bien fait le passer d'ailleurs. Et des pièces, on va bien de pièces à la fin de la vidéo les gars. Dites-moi en commentaire si vous, avez reçu. Oh, le jeu un pack de booster. Dites-moi en commentaire si vous avez reçu les 100 stars légendaires les gars. Que je sache que quelqu'un de ma communauté a eu les 100 stars. Ça serait bien. Super rare, bon c'est pas énorme. J'espère que vous avez compté les gars parce que moi je n'ai pas compté. Dites-moi en commentaire si vous êtes restés jusqu'à la fin de la vidéo. Alors là on est, je sais pas combien. Par contre les gars, vous savez que j'aurais pu avoir des crédits, des pièces et des points de pouvoir dans la légendaire, mais j'ai eu un skin les gars. Ça fait du bien. Par contre depuis tout à l'heure on n'a pas grand chose, donc si Brawl Stars voulait bien se réveiller un petit peu. Allez BS. Il faut que tu te réveilles. Ah, on fait les pics. Les pics c'est bien, les pics. Les pièces, on va te donner les pièces à la fin de la vidéo. J'ai commencé la vidéo les gars, je vous le rappelle, avec 2030 pièces. On va voir à la fin de la vidéo combien on a de pièces. Tiara. Ouais bon ça c'est pas... Allez BS, réveille-toi. Oh, encore une épique. Bon, c'est pas ouf. Allez BS. Allez Brawl Stars, s'il te plaît Brawl Stars, allez. Il faut le faire Brawl Stars, il faut nous donner encore une légendaire, s'il te plaît. Tu veux vraiment que je te respecte, il faut donner une légendaire Brawl Stars, s'il te plaît. Excusez-moi. Allez les gars, c'est le plus gros pack opening de la chaîne. Le plus gros pack opening de la chaîne les gars. Oh, encore un légendaire les gars. Encore un légendaire. Allez, un petit choc 3 1. Oh, le deuxième pouvoir star de Corbac. Oui, je veux bien une légendaire les gars, mais BS, donne-moi un skin. Je veux bien que tu me donnes une légendaire, mais donne-moi un skin devant quoi. Tout ce que je te demande hein. Oh, une mythique. 500 pièces les gars. Oh, il y a encore une épique. Ouais, BS, le réveille maintenant ou quoi? Allez BS, réveille-toi bien. On aurait 2 légendaires pour l'instant dans ce pack opening, les gars, c'est incroyable. Je pense que là, on est en train de se faire ensevelir de malchance. 30 crédits, je sais pas pour qui, pour la gloire.
On a du rare les gars. Bon. C'est pas ouf. Allez les gars, il nous faut du rare là, il nous faut du rare. Il nous faut du rare, n'importe quoi. Il nous faut du légendaire les gars, du légendaire. Du légendaire les gars, du légendaire. Il nous faut du légendaire les gars. Il nous faut du légendaire, vraiment les gars. Du légendaire. Oh l'attaque du midi. Non les gars, je crois qu'on approche de la fin. Oh non, 200 points de pouvoir. Ouais. On a que ça les gars. On a que des points de pouvoir. C'est une dinguerie. On a que des points de pouvoir. Oh, dommage, ça va pas pour une bonne. Ouais, 200 points de pouvoir encore, c'est abusé. Je crois qu'on a trouvé la fin, les gars, il nous reste beaucoup de petits stars. C'est rare. C'est pas énorme. C'est rare. Oh, petit légendaire, ça passait pas. Oh, on a écrit. Ah, c'est Max GT, je crois. Ah oui, Max GT, les gars. Notre deuxième style de la vidéo. Je crois que ça approche vraiment de la fin, les gars. Donc, ouais, je sais pas si vous avez compté. Mais je crois qu'on s'approche de la fin. On est dans les derniers prix stars. Épique. On a des pics, dommage. On pourrait peut-être essayer de gratter une troisième légendaire. Ça va être très compliqué, mais bon. On sait jamais, on ne sait jamais, les gars. On ne sait jamais. Pom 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 pom. Hop. Je me a combien plus tard, les gars? J'ai compté. J'ai pas compté depuis le début de la vidéo, mais. Je crois qu'on aura la possibilité d'avoir une troisième légendaire. C'est très compliqué. Je crois que ça va être un des derniers, les gars. J'ai le sentiment que ça va être un des derniers, ou alors si vous avez écouté, dites-moi en commentaire quand vous arrivez jusqu'à la fin de la vidéo. Et notez sur juste le pack opening, les gars, aussi. On n'a plus rien, les gars. Le star se ramollit. Il se ramollit. What? Ça bug. Ça bug, les gars. Ça bug. Et voilà, c'est fini, les gars. Il y a un ami qui me demande. Bon, bah, les gars, on aura eu le deuxième Star Power de Corbac, le premier Star Power de Corbac, et on aura eu le skin de Squeak, lapin lunaire, les gars, qui est plutôt stylé. Bon, les gars, bah, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à lâcher un maximum de likes et à vous abonner à la chaîne YouTube. Ça fait extrêmement plaisir, on est proche des 350 abonnés. Et c'était moi-même dans ce pack opening. Salut!